Assiutikkamut isiginnaarluarisi. Ullumikkut pulaartoraarput Johanne Petrussen, 2002 aallartissimalersoq, februaarip naanerani marsillu aallartinnerani Mexicomiissimanerminit oqaluttuarniartoq. Johanne, tikilluarit. Qujan. Sooruna Mexicomukarsimasusi taamatut angalaqatigiittut? Taanna siulliullugu nassuialaarsinnaaviuk? Tassa uanga periarfissaqaleriasaarpunga aperineqarlunga Arnaq Qallunaat Maannajugalik taqqavani suliniartunut peqataalluarsimasoq ukiorpassuanngortuni ukiut 20 missaanni. Tassa uani angalanermi siunertaavoq nunap inoqqaavisa Mexicop kujataatungaani naalagaaffiit ilaanni Chiapasimi najugallit inuttut atugaanik paasiniaaneq. Angalaneq taanna 98-imi siulleq pisimavoq. Taava aappaa 2000 massakkut tassa pingajussaa angalaneruvoq. Imatut taaguuteqarpoq imaat inuinnaat, inuttut pisinnaatitaaffiit ataqqineqarlutik ingerlanneqarneranni paasiniaaneratut, imaluunniit alaatsinaanneratut. Soorunami aperineqarama uanga iluatiginermik taqqavaniissimannginnamalu angersimavunga aamma paasissutissanik, paasiniaasimavunga soorunami aamma suna suliarissanerlugu, qanorlu pisoqassanersoq paasiniarlugu. Tassa taava angalanissinni paasisasi apuunneqartussaapput kingorna inuit pisinnaatitaaffiinik sulialinnut. Taamaappoq, kingullertut apuuffissaa tassaavoq FN-ip inuttut pisinnaatitaaffii taavalu inooqataanermi ataatsimiititaliarsuanut annguttarput. Nalunaarusiaq massakkut suliarineqartoq ilaatigullu saqqummereersoq tunngavigalugu Mexicop naalagaaffiata iluani nunap inoqqaavi taakkua angalaffiusut. Qanoq naalakkersuisunit pisortanit nunaqqatiminnillu allanit pineqarnersut inuttullu pisinnaatitaaffimmikkut tatisimaneqarnerat nalunaarsorneqartarpoq taavalu tassuunaqqullugu immaqa naalakkersuisut apuussiffigineqassapput immaqa oqartoqarluni, inuttut pisinnaatitaaffii ataqqinngippallaaqaasi ataqqinerulertariaqarpasi. Tassa angalaqatigiippassuuvugut katilluta 114-iusimavugut, pingaartumik amerlanerpaat taakkunannga imaattuupput. Europa kitaamiuupput, taavalu Canadakkut, USA-kkut ataasiakkaat aamma, taava Norgekkut, Sverigekkut aamma aallartitaqarput. Periarfissinneqarpugut isumaqarpunga angalaqatigiiaat ikinnerulluta arfineq-pingasuulluta assigiinngitsunut angalanissatsinnut. Uangalu peqataavunga qatsissumi najugalinnut angalanissani tassa kiattorsuit ornikkusuppallaannginnakkit, aamma nalunnginnakkit qatsissut tamakkua nillernerumaartartut. Taanna peqqutiginerullugu qatsissumik angalaqataanissara toqqarsimavara. 12-iullutalu ullut tallimat angalaarfigaagut nunaqarfiit assigiinngitsut arfinillit tikillutigit. Tassa taanna. Illit kisivit nunatsinninngaanneersuuvutit? Taamaappoq. Aamma angalaneq Spaniamiuttut oqaaseqarluni ingerlanneqarmat paasisakka killeqarput soorunami. Kisianni angalaqatigigakku Arnaq Qallunaaq danskeq inuusuttunnguaq nutserisorilluarpara assigiinngitsunillu paasissutissanik pissarsiffigisarlugu. Tassa ilisimaaриnnittoq Mexicomi pissutsini. Ilaana tassa taassuma Dorisip panigivaa taanna. Ukioq immaqa arfinilissaa taqqavaniinneqarpoq. Angat sungiusimaqalugulu taqqavanimiutorluinnaq Spaniamiusut oqaaseqartuulluni. Angalaffigisagut amerlanertigut imminnut taagortuupput zapatistinik, tassa nunaqarfiit imminnut pilersoqatigiittut ikioqatigiillutik tunisassiornermik ingerlataqartut. Taakku zapatistit aniguisitsinianni imminnut taagortut pinngorsimapput 1994-imi, ukiortaaq aallarnerfigalugu pikitsitsinermikkut saqqummeramilli. Taamaaliorput pissutigalugu Naalakkersuisut tungaanninngaanniit nunagisaminni, ineriartornissaminni, kulturikkut aallussinissaminnullu sunnguamilluunniit tapersersorneqannginnamik. Taama pikitsitsinermikkut nunarsuaq nunarsuarmi tusaamaneqarlualerput, assullu tapersersorteqarlutik pissutigalugu eqqissisimasumik pikitsitsigamik. Taavalu ukua saamerlernut, talerperlernut immikkoortiterinerit tunngavigivallaarnagit namminneq nunagisaminni nunaqarfitik aallaavigalugit ineriartornissaq anguniarlugu. Tassa taamani 94-imi oqaluffimmi toqoraasoqarmat inunnik. Tamatuma kingorna taakku suleqatigiit aallartipput. Taanna oqaluffimmi toqoraani 97-imi pivoq. Kisianni ukua saqqummeqqaarput 94-imi ukiortaami. Angalasarnerit aallartinneqarput 98-imi, 97-imi toqoraasoqareertorlu inuppassuit, tassa inuit 45 amerlanerit meeqqat arnallu oqaluffimmiittut juullingaliivissoq nunaqarfimmi Aktialimik atilimmi taanna aamma aqqusaarparput angalanitsinni. Aqqusaaginnarlugu uniffiginagu. Sakkutuunit toqorarneqarput. Taanna assorsuaq uippalliutaavoq aammalu angalanerni ukununnga angalasarnerni taamaattunik aallarniutaasimalluni. Aali nunaqqatitik. Tassa aali nunaqqatitik. Tupinnaavissummik imaat pisortat tungaaninngaanniit naqisimanninneq ingerlanneqarami. Oqarpunga soorlu soqutigineqannginnamik Naalakkersuisut, ineriartornissaminnik periarfissinneqannginnamik Naalakkersuisut tungaaninngaanniit, pisortat tungaaninngaanniit imminnut pilersorniarlutik taamatut suleqatiginerit aallartissimavoq. Soorlu taamatut atisalersorsimasut? Tassa uku atisaat immaqa inuiattut atisaat taaneqarsinnaapput, kisianni kiinarpaat nutaartaapput. Naapinnerit tamaasa taamatut kiinnatik asserlugit, ilaatigut imaat nasartaammik isimi ataaninngaanniit ilaatigut qernertumik nasavissuarmik isitit taamaallaat ammanilerlugit naapittarpaatigut, tassa ilisarineqarumanatik. Aamma aatsaat taakku peertarpaat immaqa tassa qulakkeereeraangamikku uagut, suu, ajortumik isumaqarnata tapersersorlugit peqat angalaqataasugut. Nunaqarfik annerpaat tikitarput tassaavoq qimaasut eqiteruffiat Pulumi taaguutilik. Tassaniipput 6400 qimaasut inuppassuit. Nunaqarfeeqqanik assigiinngitsunik 14-inngaanneersut. Tassa qimaatitaasarsimapput pingaartumik naasorissaasut nunaatilissuit imaat sakkutuujusaannik taaneqarsinnaasunik paramilitærinik taagorneqartunik. Akilerlugit sulisitaat nunaatilissuit. Nunaatimинninngaanniit peersinneqartarami. Tassa imaappoq nunaatit annertoorsuit plantagiat pilersinniarneqaraangata tamakkua nunaatileeqqat nunaataa akornutaasut taamaalillugit inuit qimaatittarpaat taavalu nunaataat tiguarlugit. Amerlasuutigullu ilaatigut illuit ikuallallugit, pigisaat tamaasa ikuallallugit uterfissaarullugit. Tassa taanna Pulu nunaqarfik annerpaaq tikitarput qimaasut najugaqarfigivaat. Assilisissimagussi aajuku saassinni arnat kisimik taamaattunik nasaqartarpaat? Naa, angutaapput uku. Uku angutit. Amerlanertigut tassa nunaqarfinni aqutsisuusarput angutit. Kisianni imaakkajuppoq oqaloqatigereeraangatsigit imaluunniit paasissutissanik pissarsiffigereeraangatsigit taava aamma arnat immikkut suliniutillit imaluunniit arnartaat oqaloqatigisarpagut. Immaqa oqaatigisariaqarpoq arnartaat taakkua aamma sulisupilussuupput, namminneq ikaartiterillutik annoraaminernik pinnersorsuarnik suliaqartarput aammalu assigiinngitsutigut tunisassiornermi narsaatini meeqqat peqatigalugit sulinerpaajullutik. Oqartoqarsinnaagunarpoq arnat annertoorsuarmik imaat ukunani suliaqartuusut. Aamma taakkuusimapput piumasaqaateqartut nunaqarfinni suleqatigiiffiusunik taakkunani angutit imaluunniit kikkulluunniit, kikkunnulluunniit imigassap ikiaroornartullu atugaannginnissaanik. Taamaattumik imaangajaartumik ataasinnguamilluunniit naammattuugaqanngilagut. Angutit. Angutit tassa taamatut saqqummeqqaartarput oqaluttuarlutik nunaqarfimminni pissutsit qanoq innerannik. Taava kisianni naggataatigut uagut paasissutissanik pissarsiffigereeraangatsigit ataatsimiilaariarluta apeqqutissanik allattueriarluta apersortarpagut. Qaqilerilluta. Tassa aana Pulu, taanna qimaasut najugaqarfiat. Illupalaavinni najugaqartiterput, atorsinnaasannguat suulluunniit atorlugit suliarisimasaminnik igalaaqanngillat ammaannarput. Igalaaqanngillallu. Taavalu piffissap taamaalinerani februaarikkunni tassaniikkatta ima unnuakkut assorujussuaq nillertarpoq. Tupinnaqaaq qiiajuissusii. Oqortunik uliguaqartillu atisaqartarput, kisianni isikkamikkut alerseqanngisaannartut, soorlu skooqartarput saattunnguani imaluunniit sandaaleqarlutik. Akissaqannginnamik. Pissaqannginnamik. Ileqqorinngikkaa, naluara uanga assut tupigusuutigisarpara, soorlu uagut arnat maani Issittormiusugut isikkatsigu oqorsisimaarnissarput pingaartittaqaarput. Kisianni arnartaani allaat tamarmik tassa isikkamikkut kamillaangallutik alerseqaratillu angallapput. Meeqqanut, meerannguanut allaat mikisunut. Una ilannguppara ilaatigut Coca-Colap ilisarnaataa ima takutinniarlugu. Tassa tupigusuutigivarput nunaqarfinni avinngarusimatigisuni taama aamma aqqusinerni angalaarnitsinni imaattut Coca-Colanik lastbiilipiluunersui tunuleriissuarnik usisaatillit colarpassuarnik ima siaruarterisut, taavalu Coca-Cola ilisarnaataa tamanna tamaani illupalaannguit akornanni takussaallutik. Taavalu kikkut tamarmik colatuullutik. Soormi taava? Sunaaffa paasileriallaripput, sunaaffa tassa cola nalunngisarput puiaasa maani aamma nioqqutaasoq. Taamaattoq ataaseq piisorsi marluk akeqarpoq. Kisianni imeq mingoqanngitsoq pisiassaq taamatut angitigisoq fem piisorseqarluni. Tassa imaappoq arlaat pisiarissagukku soorunami akissaqartittut tassaavoq Coca-Cola. Utoqqaat meeqqallu Coca-Colatuinnaavissuupput, aamma naluneqanngitsutut Coca-Cola ila eqeernartoqarami. Taavalu sulipallassinnaanermut immaqa iluaqutaasinnaalluni. Kisianni aamma naluneqanngitsutut kigutsinnut sequtserutaanermut saniatigut aamma naatsinnut iluanngitsuuvoq, naat putusarai ilisimaneqarpoq. Taamaattumik taassuminngaanniit imigaqarnerat peqqinnartuusinnaanngilaq. Ajornartorsioreeruttorlutik aamma ajornartorsiutit qaavatigut allat taamatut. Taava tusarparput imaluunniit oqaluttuutitippugut, massakkut præsidentiusoq Mexicomi, Vicente Fox, 2000-imi ukiakkut præsidentinngortoq. Præsidentinngunngitsiarnermini Mexicomi tamarmi taavalu Amerikami Kujallermi tamarmi Coca-Colamut ima pisortaasimasoq. Immaqalu taanna peqqutigerpiarlugu taamatut ila tuniniarneqarnissaanut isumaqatigiissuteqarsimanerput asukiaq. Kisianni imerminngaanniit akikinninngorlugu. Akikinnerarsuanngorlugu affaa sinnerlugu akikinnerulersillugu. Una iikkanik, iigaat imaluunniit katersortarfiisa iigaat, silataat iigaat qalipagarsuusarpoq, qalipaatinik nuannarisaqartupilussuupput. Aamma arnat pingaartumik atisaat qalipaatigissorujorujussuusarput, qaqortumik toqqammavillit imaat allapalaakkat ilaatigullu ikaartitikkat qalipaatinik assigiinngitsunik. Seqinnertillugu inngialaannaasarpoq qalipaatigittangaaramik. Angalanitsinni nerilluartitaasaqaagut, tassa imaappoq nerisassat pissarsiarisinnaasatik pitsaanerpaat uagutsinnut nerisitarisarpaat, tassaagajupput kukkukuuaqqat, suppillit, qaqorteqqasut, maissimi pannakaaliat, taakkulu tassa, taavalu kaffi. Aamma uani takuneqarsinnaavoq igutsap. Nå. Naa, sirup, imaluunniit honning. Honning. Honning, igutsap tungusunnitsuutaa. Isikkileertittaqaagut, meeqqat ajuusaarnartaqaat taamatut nerilluni. Isiginnaartaramissigut ilaatigut silatitsinniit igalaaqarfissaagaluit ilummut illigullutik. Ilannguakkuluit. Tassalu aamma ilissi nerisariaqarlusi. Tassami allatut ajornaqaaq. Taava nunaqarfiit ilaanni aamma nakorsiartarfiat pulaarparput taava nakorsat tassanilu sulisut arlariit oqaloqatigalugit. Atukkamikkut imaannaanngitsorsiortut malunnaqaaq, soorlu aajuna takuneqarsinnaavoq suliaritittarfiusimassasoq immaqa pilatsittarfiat. Taava aajuna pingaartumik arnanut misissuisarfik. Steriliusutut oqaatigineqarsinnaagunanngilaq mingunnermik. Kisianni paasitsiniaanermut aamma ingerlataqarput annertuumik, sapinngisamik tamakkua immaqa tasamani sundhedsplejerskenik taaneqarsinnaasut. Innuttaasunut soorlu naartunaveersaarnissaq imaluunniit assigiinngitsutigut meeqqat nappaatigisinnaasaat pillugit paasitsiniaanermut ingerlataqarput aamma assilialunnik nivinngaassuisimasut takuagut. Kisianni tassa nunaqarfippaalussuit ataatsimik nakorsiartarfiat taanna tikitarput, ataasiinnarmik nakorsaqarpoq. Taavalu arnat angutillu suleqataasut isumaqarpunga sisamat aamma oqaluttuaqataapput. Qanoq periuseqarnerminni. Piitsooqaat ataatsimik oqaatigalugu taama oqartariaqarpugut. Kisianni soorunami inuussutissaqarput. Inuussutissaqartarput kisianni paasisakka naapertorlugit aamma inuussutissaat nerisartagaat assigiiaangaaramik, nerisakilaarnermik underernæring ila timimikkut amigaateqalersarput aammalu inuit mikisunnguusarput salullutillu. Paasivara nalinginnaassuusoq taamatut inuussutissanik amigaateqarneq. Aajuna atuarfiup ilua, atuarfiata ilua. Igalaat tamangajammik aserornikuupput taavalu nerrivipalaannguit issiavipalaannguit. Suu, mingulluni ila kisianni tassa periarfissatuaraat taanna atuarfigissallugu. Sakkutuut taakkulu paramilitærinik taagukkakka, annertoorujussuarmik ulluinnarni inuuneranni eqqissivilliortitsisuusimapput. Tikinnissarput sioqqullugu ullorpaaluit sioqqullugu soorlulimigooq tassa nunamut morsussimasut ersigunaavissimapput tassa ilisimavaat angalasoqarniartoq assigiinngitsunik. Soorlu assersuutigalugu Pulumi tassani timmisartuarakasimminnik helikoptereqqanik qulaavaallutik ersiortitserujussuartarsimapput minnerunngitsumik meeqqanik. Kisianni taamaattoqanngivipput angalanitsinni. Takusatuagut angumerillatsiakkagut assilissallugu aajukua sakkutuut biilit tarrilersut. Assilipallut. Assilipallut. Kingornalu takoqqinnagit. Takusaqanngivipput. Jo, ataatsimoortut nunaqarfimmi takuagut kisianni tamarmik kiinnatik asserlugit toqqorterlutik pissuseqarput. Angalasarsimassaqaasi? Tassa ullut taakkua tallimat nunaqarfinni assigiinngitsuni busseerakasinni angalaarpugut. Ilaatigut unnuakkut sinippiassanata qiianartagaarmi nillertorujussuugami. Minus, issikkami, immaqa marlunnik pingasunilluunniit issittarput unnuakkut. Taavalu radiatoreqanngilluinnarlutik. Ilaatigullu silammut ammaannarlutik igalaat aseqqukuusarami ilaa. Kisianni nunaqarfik kingulleq tikitarput pisuffissaagami, bussinik tikissinnaannginnatsigu. Pisulluta 3 timit ornipparput. Taavalu pileriallaratsigu kiattorujussuaq ulloq taanna. Imaat aamma qatsissumiinnginnami taanna. Qaqqarsuartigut pavunga qummut sivingasorujorujussuartigut qummukartaratta aajunalu qulitsinni seqinersuaq. Ilungersornalaarpoq. Kisianni aamma pikkunaqaaq. Inuusukaat makkua malersorlugit ilungersorpunga uanga. Tassa pisuttariaqartarsimagussi. Suut tamaasa. Kuuit pisuineq tassami ikaartarpagut. Ikaartarlugillu. Taava makkua ikaartarfiit nivingasut aqqutigaat una taanna ataaseq. Aqqutigivarput aamma nangiarnartorujussuaq. Kuukkooriaqanngilarmi atissinniaq. Ilaa, qujanartumik. Nunarsuaq angisoorujorujussuuvoq tassa assersuut Tigeriarutsigu nunatsinnut tunngaviat angutigigami Mexico. Ja, Mexico tamarmi naalagaaffia. Taavalu soorunami sermersuaqannginnami nunarsuaq tamarmi atuulluni. Nunaqarfeeqqat taakkua assigiinngitsut immaqa uani assimi takuneqarsinnaapput marluk qitsinnerulaartumik ilaa, atsinnerulaartumiittut. Tassa taamatut ikittunnguullutik inoorrapput. Aamma soorlu siuligut taamaassimasut ilaa ikittunnguulluni inuuneq ajornannginnerusarami pissaqarfiginiaraanni nuna. Nunaannarmik inuussuteqarput, naatitatik inuussutigivaat. Aajuna imaattoq. Narsaatit sivingasoorujorujorujussuusarput, ilaatigut naatitsivigisariaqagaat. Tassa qaqqartoorsuugami. Aammalu qatsissorujussuulluni. Soorlu Chiapasimi illoqarfiit annersaat, San Cristóbal, 2800 meterit qatsitsigisumiippoq. Taavalu Mexico illorpassuaqarfia 2000 meterit qatsissuseq silimmiilluni. Qatsissormiuuppummi tassa. Qatsissormiorsuupput, suu. Aajukua tassunga illoqarfimmut kingullermut, qanormaa ateqarpa? Emiliano Zapata. Nunaqarfimmut kingullermut apuutilerluta, takusaasut ilumut ajunngitsuunersugut immaqa uppernarsiniarlugu allagartagut takusarlugit taavalu qulakkeereeramikku aatsaat kikkuusugut qanoq suliaqartugut imaat. Akueraatigut nipaqanngivikkami orpissuit akornanni. Taava anillalaaginnarlugu pileriallara inuppassuit sunaaffa utaqqigaatigut. Ersaattaakkuni, ersaattaakkuni. Tupannaqateqanngilaq tusaanngivillugit nipaarussullugu utaqqisut. Sungiusimaannaraat tassa ersiortitaanermummi immaqa taamatut. Tassa taamaassimassaaq. Aamma tassani nakkukkamisigut. Tupinnartorujussuuvoq meeqqat taamaaliortuuppata kisimi tupigisassaassanngikkaluarpoq. Illumut, illunnguamik iseratta soorlu orpiit kanaartaanik akuttusuunik imaat. Iigalik. Silataaninngaanniit kikkut tamarmik uuma isiginnaarami siusallunngilanga immaqa nalunaaqutaq akunnerat pingasut. Isiginnaaginnaavillutik pipput. Immaqa takujuissimanermik. Inunnik allanik asukiaq. Oqassanatillu nakkusserujorujussuarput. Toqqusiileqinaqateqanngilaq. Pisortat oqaluutereerigut silami tassami kiattorsuummik aamma inupparujussuugami. Sunaaffa paasivagut nunaqarfinni avataaneersunik aamma aggiallutik tassami tusariaramik tikittussaasugut peqataajartortut. Arnat aana oqaluttuartut sapaatip akunneri sioqqullugu, nunaatigisaminnit illuminnillu peersitaasimallutik. Kinguninngualu illuat pigisaat tamaaviisa ilanngullugit ikuallanneqarsimavoq utersinnaajunnaarlutik tassa atisatuannguatik taavalu inuit naakkinnittut najugaqarfigigitik oqaatigivaa. Asulumi aamma naartugami. Paasinngilara allanik qitornaqarnerarpoq kisianni qassinik allanik qitornalik paasinngilara. Qanoq ittarpat malunnartumik aliasuttarpaat? Soorunalimi. Assut imaat, siullermik immaqa nukittuniaqqaariarluni imaat qiasorujussuuvoq oqaluttuarnermini. Eqqaalaartariaqarpara malunnartumik meeraqqortoorsuupput. Minnerpaamik immaqa meeqqat sisamat. Taamaanngippat taakkunannga amerlanerit suli qitornerisarpaat. Aamma ukiut kingulliit immaqa peqqinnissaq atukkatigut pitsaanerusumik atugaqalersimariaramik meeqqat toqusartut ikilisimagamik ila taamaattumik meeqqat amerlaqaat. Kisianni tassa meeqqat sullittut ila. Imatut pinnguartunik takusaqanngilagut uani qimaassup najugaqarfiani arsaattut eqqaassanngikkaanni. Ilannguakkului meerannguit tassa meeraanissaminnulluunniit piffissaqanngillat. Malunnaqaat sulisut. Unalu nunarsuaq pisuujoq. Tassa imaat pisuussutaa iluamik agguaanneqanngimmata taamatut pisoqarpoq. Pisoorujussuuvoq, uuliaqarfissuuvoq, uraneqarfissuuvoq. Taavalu erngup nukinga annertoorsuaq Mexicop atugaata, nunarsuup tamarmi atugaata affaa Chiapasiminngaanneersuuvoq, taavalu naatitsivissuaqarluni assigiinngitsut kaffit, majsit ilaalu ilanngullugit. Pisoorujussuugaluarpoq kisianni innuttai piitsooqqaat, tassa naapertuilluanngitsumik aggugaassineq tassani apeqqutaaneruvoq. Alutornartoqartarporli aamma. Tassa najugaqarfinni imaat aaltariusannguaq aamma assilisimavara. Illut paasisakka malillugit illut tamarmik taamaattoqarpoq. Tassa katuuliugamik. Aamma soorlu una Mariaat taartumik ameqarpoq. Aamma Annaasisunnguaat aamma taartumik ameqarluni. Upperisartik, upperisatoqarisimasartik taavalu katuullit upperisaat ataatsimoortittorujussuullugit atorpaat. Soorlu toqusut ulloqartarput. Ulloq taanna festerfiusarpoq. Toqusunngooq anersaavi takkuttut nutaanik iffiaqortunik assigisaannillu sassaallerfigalugit nereqatigisarpaat. Ima nuannaarlutik taamatut ullorsiortarput. Alutornavipput. Uku aamma aaltareerannguit. Asserpassuit taamaalilluta aamma takupallareerikatappagut Juaanna. Taava tassa qularutissaanngilaq taakku paasisasi akisussaasuinnut ingerlajumaartut FN-imi. Tassa taanna siunertaavoq. Una aaqqissuussineq taanna aaqqissuussivik Spaniami angerlarsimaffeqarpoq. Taavalu suliat paasissutissat pissarsiarisimasagut tassani katersoriarlugit kingullerpaamik FN-imut apuunneqarumaarput. Taamaalilluni assut kalaallimik aamma peqataasoqarsimavoq. Oqaluttuukkatsigullu qujanaq assiutinnillu isiginnaartilluta. Qujanaq ilissi. Mexico! Mexico!